Realidad esaki ta mi prome aña como cabesante na Imelda, pero mi mes ta ex alumno di Imelda, dus pa hopi aña Imelda ta den mi corazon. Nos m'a cuminsa traha aña pasa cu un team hopi dinamico, hopi innovativo y prome cu tur cos loke nan a vocifera hopi trempan ta cu nan kier un cambio di logo pa asina refleha un Imelda nobo, pero tambe pa enfatisa nos identidad catolico y duna honor na nos Beata Imelda. E idea tabata ta eigenlijk pa cuminsa of pa devela e logo dia 12 di mei, cu ta e fecha di Imelda, pero pa motibonan di salud esey no a logra. Sin embargo, nos no kier a laga e dia pasa sin desvela e logo, p'esey awe nos ta kinan den un grupo cu nos muchanan y algun invitado cu a logra yega riba un termino corto, pasobra ta algo toch un tiki riba man. Mi kier gradici, e logo ta un input di full team. Tur hende a pone nan idea, anto print shop ta tin hopi pasenshi cu nos, pasobra cada bia nos ta keda pidi ahustacion te ora nos a yega na e logo cu pa nos ta refleha e amor y alegria y identidad di un kleuterschool tambe. Anto mi kier yama danki tambe na Meneer Gus Oduber cu den menos cu un siman a pone nos himno den un bachi nobo, hiba e muchanan studio, graba y esey tambe nos por a scucha awe mainta. Sa significa un tremendo un emocion di satisfaccion cu nos ta bayendo den un bon rumbo, manera bo meta bisa positivismo, anto den periodonan cu nos a pasa hopi duro, pero awor aki nan den un otro trayecto caminda cu ta positivo. Imelda Kleuterschool awor aki nan tin 2 aña bek den su gebouw renoba. Awor aki nan e toca turno na e logo pa cambi'e pa haci'e mas atractivo, dus esey tambe a wordo haci awe y esey pa nos tambe ta un atrobe un satisfaccion cu ya nos ta canando den un direccion caminda cu nos ta wak dilanti y nos no ta wak cosnan cu menos bunita, manera COVID ta uno menos bunita, atras, nos ta bay dilanti. Imelda Kleuterschool.